Күндү киһибит Борис Федорович Неустроев Мандар Уус эн үбүлүөйдээх күҥҥүнэн Үөһээ Бүлүү дьоннорун-сэргэлэрин, уустар тулаһатын тула дьонун аатыттан итии-истиҥ эҕэрдэбитин уонна үрдүк ааккар үгүрү-сүгүрү диэммит сахалыы эҕэрдэлээтэхпит буоллун. Эн бу орто дойду дьонугар сурук, бичик, ойуу ойуутун оһуор-мандар түһэрэҥҥин, мандар диэн аатылынаҥҥын элбэх кэлэр кэнчээригэ кэскиллээх дьыаланы оҥорбуккун. Билигин иис-уус дьонноро ол санааҕын ситэрэннэр Удьуоруҥ ууһаабыт, түөрэҕин түспүт төрүт дойдугар моҕол ураһа тутаннар, аан дойдуга саха омук саргытын салайсар, санаатын ситэрэр улахан оҥоһуктара турбутунан өссө төгүл истиҥник итиитик эҕэрдэлиибит диэн этэн тураммыт бу Кэнтик нэһилиэгэр уустар төрүттэрэ уруһуйдаммыт Тимофей Степанов төрүт уус дьоннор эттэтэн, этитэн ыалдьалларын туһунан оҥорбут уруһуйдаах хоһугар музейыгар кэлэн турабыт. Дьэ манна этиллибитин курдук эн манна баар оҥоһуктары сатаабатаҕыҥ суох буолуохтаах. Онон биһиги орто дойдуга дьиҥнээх Тэтиилээх уустаахпыт диэн киэн туттабыт уонна бу хас кэллэҕин аайы биһи музейбытыгар кэлэҥҥин, биһи уустарбытын кытта көрсөҥҥүн, туох саҥаны оҥорбуттан кытта билсэ турарыҥ биһиэхэ наһаа махталлаах уонна эйиэхэ улахан кэскиллээх дьыалаҕа үлэлэһэргэр түүннэри, күнүстэри манна диэн эттэххэ күнүс олорон көрбөккө Түүн утуйан көрбөккө, тилэҕин көлөһүнүн сүүскэр аҕаан, сүүһүн көлөһүнүн тилэххэр аһаан, сүүрбүт-көппүт дьыалаҥ оннун булбутуттан бу биһи улааннык астыммыппытын биллэрэбит. Дьэ итиннэ этэн тураммыт, биһи уустарбыт уһаммыт сэптэрин-сэбиргэллэрин отчуоттуур курдук кэпсээн ааһыахпытын баҕарабыт. Дьэ биһиги төрүт өбүгэлэрбит саха уустара атын омуктар курдук буолбакка, чугутан ылар ньыманы туттан чугуун курдук оҥорбокко, уһааран ылар ньыманы тутталлар. Ол оннук уһааран ылан уһанар буолбуттар биһи уолаттарбыт киэнэ хас да сыл буолла. Бу Бүлүү куоратыгар Островатов музейыгар Үөһээ Бүлүү сириттэн булуллубут Саадаҕан диэн кылаан тимирдэн оҥоһуллубут кылыһым айгынныы тэрили көрөн, оруобуна үүт-үкчү оччо кэмнээх кээмэйдээх гына оҥорбуттара бу дьиҥнээх саха бэйэтин уһаарбыт тимириттэн оҥоһуллубут буолан, былыргы көстүүтүн барытын илдьэ сылдьар. Бу саха уһааран ылар тимирдэрэ сүрдээх үчүгэй бэйэтэ оһуор түһэрэллэр. Бу наһаа үчүгэй айылҕа бэйэтэ айбыт оһуордарынан симэммит сүрдээх үчүгэй тэрили кытта саха сүөһү сылгы ииттибэккэ буолбат. Онно бу оригинала диэн, дьиҥнээҕэ диэн бу баар. Ону түгүннэрэн эмиэ бу саха хотуурун оҥорбуттара сылдьар. Бу маннык хотуур дьиҥинэн улахан дьон киэнэ маннааҕар уһун буолар үһү, 9 дэһээтэйдээх диэн ааттанар эрэ диэн буолар. Уонна онтон чабуустара бэйэлэрин оҥоһуктарыгар Иркутскайга тиийэ маннык алтан сыһыаран бэлиэлээх буолаллар эбит. Ол бэлиэни биһиги дьоннорбут эмиэ чабуустарын удьуордара буолабыт диэннэр бу музейга баар биһиги уустарбыт оҥорбут тэриллэрин үтүгүннэрэн, алтан киллэрэн биэрэн оҥороллорун көрдөххүтүнэ, бу барыта чабуустарын былыргыттан быйылгыга дылы бэлиэлэрэ диэн билиэх тустааххыт. Барыта итинник көстүүлээхтэр. Онтон саха уустара ону таһынан бу сүгэлэрин хаһан даҕаны манна эргитэн баран сыһыараллар. Ону билиҥҥи сыбаарка курдук оннук үчүгэй баатыр оҥороннор бу дьиҥнээх сүгэтэ бу сылдьар. Маны түгүннэрэннэр сиэтэн сыһыарыы диэн ааттаан былыргы саха сыбааркатын ньыматын туттаннар оҥорбут сүгэлэрэ эмиэ быһытарын эһиэхэ көрдөрүөхтээхпит. Дьэ онон бу орто дойдуга уус идэтин икки төрүт сирдэр Таатталар уонна Үөһээ Бүлүүлэр уһанаммыт. Бэйэбит дьоммутугар чахчы маннык оҥоһуктар бааллар диэн көрдөрөрбүтүгэр аан бастаан сах саҕааҥҥын маннык саха уустара утумнара уһаан, оҥоһуулара элбээн иһиэхтин диэн алҕаатаҕым буоллун, дом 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 буоллун. Эйиэхэ бэйэҕэр үрдүгэр үргүйбэтин, анныгар аргыйбатын, иннин ибири билбэтин, кэннин кэбири көрбөтүн диэн өссө төгүл алҕаатаҕым буоллун. Күндү сахам сирин дьоно сэргэтэ бүгүннэргэ баяҕа үтүө мааны киһитэ таталыы киһитэ саха саҕана киһи кэрэмэ Мандар Уус Борис Нестеров Этумия саан үбүлүөйдээх үтүө күнү үүнэн тэриллэн кэллэ. Онно бу аһааҕыран долдорбун Үгүһүэхэ сүгүрүйэн аадырыс тыл суруйдум ону кыргыттар ааҕыахтара. Мин бэйэм санааҕым үлэсиим маннык. Бу ханнык да кэмҥэ кими эрэ сирдиир, саха этэр инники өйбүтүн-санаабытын, тылбытын-өспүтүн, итэҕэлбитин идиэ дьэркэйилээх буолаллар эбит. Ол билиҥҥи кэмҥэ били Северяков диэн улуус уустук лидер саха эйгэ ким лидерэй диир диэн ыйытыкка Туймаада уруйбутугар мин этэрбинэн лидербит Мандар Уус баар диибин. Тоҕо инньэ диэтэххинэ тылбытын тылыннара дьэр, тилиннэрэ дьэр, ойуу-бичик тылын түһэрэ дьэр киһибит кини эрэ баар дии саныыбын. Иккиһинэн иитиллэн олорор итэҕэлбит иилиир-аҕалыыр киһибит кини эрэ баар. Эмиэ сүнньүн туойун булларааччы кини эрэ. Биһиги өйбүтүн санаабытын өллүбэт гына өрө тутар киһибит Мандар Уусур баар. Кини эппитэ барыта этитиллээх, үөһэттэн үтүллээх. Онон биһиги кини эппитин хайаан үөрэтэн көрөн истэн, кини уруйбутун ааҕан билэн олохпутугар туттан иһиэхтээхпит. Төрдүнэ буоллаҕына кини Алгыстаах санаатынан айыы дьонун арчылыы сылдьар киһи. Онон алгыс ааллаах биир улуу киһибит кини буолар диэн. Бэсиһинэн буоллаҕа бу үйэҕэ бэл үрдээх тутуллубут моҕол ураһаны тутан билигин иккиэн илиннэрэн тылыннаан аҕам кыһыҥҥа улахан уус буолан мындыр өйүнэн улуу тутууну оҥорбутун билигин ити Египеккэ пирамида курдук өйдүөхтээхпит. Аҕабыт сиригэр пирамидабыт моҕол ураһа тутулунна ойуура бичигэ түстэ диэн. Муна ойуута бичигэ түһүүтүгэр Мандар Уус барахсан үйэтин тухары саха илин барытын сатыы хаама сылдьан хата чоҕун ийэтин уутун киһитин уҥуоҕун барытын көрөн истэн барыта уруһуйдааһы дьүгүтэн ол ойуу бичик уруһуй барыта манна киирэн уонча улуус кэлэлэрэ оҥорон тутан Мандар Ууска манна оҥордубуттара саханы саха да тыйа урааҥхай улуу да тыйа аан дойду олоҥхобут сэлиэр буоллаҕына манда тутулуута моҕол ураһата эмиэ сэлиэр буолуо сүүс сыл устата саха омук ыччата дьоно эргэтэ кэлэн сүгүрүйүөхтэрэ диэммин мин саныыбын. Ону улуу киһибит Манчаары бу Ондар барахсаҥҥа мин бэйэм сүгүөхтээҕин сүгүрүйэн холдьуктааҕын хоҥкуйа олорон киниэхэ аналлаах уонча хоһоону уруйбутум. Бу хоһооммуттан оҕолор ааҕан биэриэхтэрэ. Онтон барытын аахпаталар да ороон аахтыннар. Оннук сүдү киһи барыта суруйан, киниэхэ сүгүрүйэн баҕарар. Онон бу үрдээх сахаарына киэгэрэмэ мандар уус барахсан ураҕаһанаабын тиэтэн тураммын барыта тэҥҥэ буоллун диэн алгыстаах айар аартыга аһылла турдун диэн тойуктаах тугу туруора турдун диэн саха аатын сардаҥатын инники кэскилгэ илдьэ турдун кэрэни кэрээлээтин үчүгэй түстээтин диэтэн тураммын сүүс сүүрэ көтөөрөттөн бар дьонун туһугар барҕалаах санаатын толордун аҕаттан саҥаны оҥору саха омук дьоно үптээх үчүгэй дьоно үчүгэй мааны дьонно үбүлээн-харчылаан мандарга музей оҥоһуллуохтаах. Ити моҕол таһыгар кинигэ музей оҥоһуллан туох баар саарыннара үчүгэй айар куттаахтара айбыт айымньылар барыта онно мустуохтаах. Оччо илиигэ этии диэн саныыбын. Ол Пилиппе барахсан оҥорбут биир экземпляр курдук Түөппүй Ыстапаана Боруойа баарын курдук онон хас биирдии улуу норуодунайдар үлэлэрэ хамнастара көстөр гына музейга туруон наада диэн. Онон Борис барахсаҥҥа барҕаан тиэттэбин барыта этэҥҥэ буоллун диэн дьол хоргу тосхойо турдун дьиэтигэр уотугар куруук үөрүү үксүү турдун барыта этэҥҥэ буоллун барҕаан туоллун доо. Мандар Уус барахсан мандары ойууну манаһан хомуйбут, маҥнайгы ырыппыт маанылаах киһини маанылыы көрсүөҕүҥ. Үрдүкү айыылар үс саха аймаҕар үөдүтэн үөскэппит, үүннэрэн таһаарбыт үйэлээх сирдьити үрдүктүк тутуохха. Иитиллэн олорор иччилэр этигэр ил-эйэ аргыстаах, иһирэх алгыстаах, көмүскүүр боотуру күндүтүн көрүөххэ. Күн ууһун дьонноро, кэтэһэ-манаһа, кэм-кэрдии ситимин кэпсиирин ылынын, күөн тутта оҥостун, көҥүлү тутуһун. Мандар Ууска барҕа санаа, Уран Ньукулай. Баараҕай барҕалаах Барыыс Сүөдэрэбис үбүлүөйдээх үтүө күҥҥүнэн Үөһээ Бүлүү үлэһит мааны айар куттаах дьонуттан үс бараа үрүҥ күлүккэр үгүрү-сүгүрү буолуохтун. Айылҕаҥ аналынан арҕаһыттан тэһииннээх, аһыныгас санаалаах айыы хаан аймаҕын араҥаччылыыр, арчылыыр, аарыма тутууҥ, моҕол ураһаҥ, урааҥхай аймаҕын улуутута турдуҥ, саха омугун саргытын салайдын, барыта санаа хоту буолуохтун. Баар-суох доҕоргунаан, Баайаҕыын Ньукулайдыын үс саханы үмүрү тардан, Өбүгэбит өрөгөйдөөх тутуутун, оһуорун-мандарын, ойуутун-бичигин оҥоро тутаҥҥыт аан дойдуга аатырыахпыт, суон дойдуга сураҕырыахпыт. Саха омук сайдар суолун сайа тута туруҥ, саргылаах санаатын салайа сылдьыҥ. Өркөн өйүн өһүллүбэт оҥорун. Улуу Моҕол ураһа хомулунна, улуу тутуу түмүктэннэ. Уруй-туску дьэ туолла. Улуус-улуус аайыттан уһанар иистэнэр идэлээх урааҥхай кэрэлэрэ ойуу-бичик түһэрэн, орто туруу дойду оҥоһуутун кэрэтин оҥоро тутан кэбистилэр. Өбүгэбит өрөгөйүн өрө тутан, өһүллүбэт гына үйэтитэ туттулар. Барҕа буоллун барыыска, барытын түмэ туппукка. Айыы дьонун аатырдар албан ааттаах тутуута аарыгыра турдун.